Institutu Superiór Cristal. Viva ISC! Institutu Superiór Cristal hanesan instituisaun privada ne'ebé eziste iha tinan 2001 no hetan ona akreditasaun. Daudaun ne'e Institutu Superiór Cristal ninia klase iha Polo Baucau, Polo Same no Polo Aileu. ISC iha fakuldade rua no programa mestradu ida mak hanesan: Fakuldade Siénsia Edukasaun iha departamentu 10 mak hanesan: Departamentu Matemátika, Kímika, Ekonomia no Kontabilidade, Psikolojia, Língua Inglés, Língua Portugés, Fízika, Biolojia, Sosiolojia no Departamentu Informátika. Fakuldade Siénsia Saúde iha departamentu tolu mak hanesan: Departamentu Enfermajen, Departamentu Parteira no Departamentu Fizioterapia. Programa mestradu Institutu Superiór Cristal ho ninia espesialidade iha área Jestaun Edukasaun, Teknolojia Aprendizajen no Sosiolojia Edukasaun. Atu garante kualidade edukasaun la'o ho di'ak, institutu prepara fasilidade sira hanesan: edifísiu, sala de aula ne'ebé kompletu ho fasilidade hanorin, laboratóriu saúde no edukasaun, microteaching, biblioteka, wifi gratuita no seluk tan. Daudaun ne'e, Institutu Superiór Cristal loke ona inskrisaun ba estudante foun, estudante kontinuasaun husi diploma tolu, no estudante transferénsia ho ninia kritéria mak hanesan tuirmai ne'e. Viva, viva, ISC! Viva, viva, Institutu Superiór Cristal! Viva ISC! Viva, viva, ha'u-nia alma mater! Hakarak hetan kualidade edukasaun ne'ebé excelente no promove imi-nia talentu iha área oioin, mai rejistu agora iha Institutu Superiór Cristal. Instituto Superior Cristal. Saber é progredir.